Croeso i Heb Asid, cyfres o bodlediadau gan Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru. Yma yn Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru mae gennym filoedd o gofnodion hanesyddol sy'n cwmpasu bron 900 mlynedd o hanes yr ardal leol. Mae'r ddogfen gynharaf sydd gennym ar hyn o bryd yn dyddio 1138 a rydym yn casglu eitemau cyfredol hefyd. Ein gwaith ni yw nid yn unig edrych ar ôl y cofnodion hyn ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol, ond hefyd enyn diddordeb bobl yn Rheftadaeth Gogledd Ddwyrain Cymru. Mae'r archifau'n llawn o straeon am bobl go iawn ac mae Heb Asid yn gyfres o straeon digidol a phodlediadau sy'n archwilio'r straeon hyn. Mae'r bennod hon o Heb Asid yn canolbwyntio ar ein Casgliad Beiblau Cymraeg newydd ac edwyr yng Nghangenrhuthun o Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru. Dechreuodd gwasanaeth llyfrgelloedd Clwyd Casgliad Beiblau Cymraeg yn 1978 a bu'r casgliad gyrraedd ei anterth yn 1988 wrth ddathlu 400 mlynedd ers cyhoeddi Beibl William Morgan. Bu'r casgliad barhau i dyfu tan ddechrau'r 2000 a dyma'r casgliad mwyaf o Beiblau Cymraeg y tu allan i lyfrgell cenedlaethol Cymru. Yn y bennod hon mae Bethan Hughes yn cyfweld Hedd a Emlyn i ddarganfod mwy am hanes y casgliad, y ffyrdd gwahanol y cafodd Beiblau amrywiol eu caffael, ffefrynnau personol ac arwyddocâd y casgliad i Ogledd Ddwyrain Cymru. Sefydlodd Hedd a Emlyn y Casgliad Beiblau Cymraeg ar ddiwedd yr 1970au, a bu'n gyfrifol am ei guradu a'i ddatblygu hyd at adrefnu llywodraeth leol yn 1996. Bu'n gyfrifol am arddangos rhai o feiblau pwysica'r casgliad yn lleol, yn genedlaethol ac yn rhyngwladol yng Nghatalwnia a'r Almaen. Mae wedi cynhyrchu 3 chatalog o'r casgliad, gyda'r un diweddaran yn dangos ar-lein yn 2023. Bu'n lyfrgellydd am 35 mlynedd ac, ar yr un pryd, yn gyfieithydd am 40 mlynedd. Mae wedi ymddeol bellach, ond mae o'n treulio llawer o'i amser yn gwneud gwaith ymchwil ac yn ysgrifennu erthyglau gyson i gylchgrawn Cymdeithas Hen Lyfrau Cymraeg a Chymreig, sef Cymdeithas Bob Owen. Tan y ddiweddar, roedd Bethan Hughes yn brif lyfrgellydd Sir Ddinbych. Bu'n gydweithiwr gyda Hedd yng Ngwasanaeth Llyfrgell Clwyd. Pan drosglwyddwyd y Casgliad Beiblau Cymraeg i ofal Sir Ddinbych pan adrefnwyd llywodraeth leol yn 1996, fe ddaeth yn gyfrifol am y casgliad. Yn gyntaf, fel llyfrgellydd gwasanaethau Cymreig, ac wedyn, fel llyfrgellydd datblygu darllenwyr. Llynedd fe drefnodd gyda Gwasanaeth Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru i drosglwyddo'r casgliad i ofal y Gwasanaeth Archifau, i sicrhau amodau amgylcheddol priodol i'r casgliad ar gyfer y dyfodol ac i wella mynediad at y casgliad. Wel, dyma ni hedd sgwrs o'r diwedd rhwng y ddau ohono ni, a rhyw fath o, mae rhyw aduniad bach i ddeud y gwir yn dydy, oedden ni'n cydweithio blynyddoedd yn ôl, ac alla fel dylen ni gychwyn drwy egluro pam mai ti a fi sydd yn cael y sgwrs yma. Wel, ie Bethan, da cael cyfarfod unwaith yn rhagor. A'r hyn sy'n gyffredin i'r ddau ohono ni ydy bod ni'n y gorffennol wedi bod yn cydweithio ar hybu'r Casgliad Beiblau. A gwneud ryw arddangosfa fawr un tro, gwneud llawer o waith i hybu'r casgliad a chael cydweithio da a hapus a gwneud arddangosfa reit proffesiynol rai blynyddoedd yn ôl. Ac be oedd dy rôl di, egluro alla dipyn bach, pam na chdi oedd yn gwneud hynny? Wel, mae'r nghysylltiad i mynd yn ôl i ddiwedd, i'r ganrif ddwytha, i ddiwedd y 70au. Achos pan oeddwn ni'n gweithio yn Rhos Llanerchrugog, fe ddaeth gwraig gweinidog ata un diwrnod a gofyn tybed oedd na ddigwydd bod rhyw hen feiblau ar gael yn rhywle, o fysa i'n gallu defnyddio i ddathlu Sul y Beiblau rhyw fis Tachwedd. Dwi'n meddwl oedd tua 1978-1979 rhywbeth felly. Ac fe ddwedes i, wel, wn i ddim, bys ni'n mynd i chwilota. A fe wyddwn ni am y casgliad llyfrau a stoc sbar, y storfa o lyfrau oedd yn Harchar Rhuthun blynyddoedd yn ôl. A fi es uno a dechrau twrio ymhlith y miloedd ar filoedd o lyfrau llychlyd oedd yn llenwi
wel, pob cell ar ddau lawr o'r carchar roedd ar archifdir y gwaelod, a ddai'r llyfrgell yn defnyddio'r holl gelloedd i'ch ben i storio llyfrau o bob math. Ac yn y fan honno, beth sy'n twrio o amoriau lawer a darganfod ambell i beth yma cacw, gan gynnwys ambell i drysor. A dyna oedd y craidd i sefydlu beth ddaeth maes o law yn Casgliad Beiblau Cymraeg. Wedyn, fe nes i arddangos rhyw ddwsin o feiblau yn Rhos. A dechrau wedyn, rhoi datganiad i'r wasg bod nhw'n cael eu arddangos, ac yn sgil hynny oedd yna erthyglen yn ddangos nhw'n wasg leol, a ni'n cael cyfweliadau radio a theledu, ac o dipyn o beth, oedd yna bobl yn dechrau dod i mewn efo hen feiblau teulu, a gofyn nhw, dych chi eisiau hwn, dych chi eisiau llall? Dechreuais i gasglu Beiblau o bob cyfeiriad bron, ac fe dyfodd y casgliad fel caseg eira bron dros nos. Felly, diddordeb unigol personol i ti yn dy swydd fel llyfrgellydd yn yr Rhos oedd y man cychwyn. Felly, oedd y ti'n teimlo bod o'n rhywbeth oedd yn bwysig bod ni fel gwasanaeth llyfrgell Clwyd ar y pryd yn ymwneud â fo? Wel, oedd e'n amlwg i pan nes i ddod o hyd i'r dwsin trysorau yma yn y llwch yng Ngharchar Rhuthun, bod nhw'n cael eu hanwybyddu, yn cael eu hysgeluso, a bod nhw mor bwysig i hanes ein cenedl ni, yn naturiol, yn grefyddol, ond yn ieithyddol ac yn llenyddol ac yn ddiwylliannol hefyd. Felly, os nad oedd y gwasanaeth llyfrgell yn mynd i'w parchu nhw, a'i trysori nhw, wel, pwy arall fysa'n gwneud y tu allan i ddweda'r Lyfrgell Genedlaethol Cymru? Neu rai o lyfrgelloedd yn prifysgolion ni. Wedyn, dyma gyfle i gadw y trysorau yma, i trwsio nhw lle roedd modd, eu parchu nhw a sefydlu casgliad ffurfiol swyddogol. A maes o law, ysgrifennu catalog, a drodd yn 3 catalog erbyn y diwedd, achos bod y casgliad wedi ehangu a bod angen diweddaru'r catalog ynddo. Ie, mae'n wir yn ddiddorol ni allan nes ymlaen at pa mor bwysig ydy'r Beibl yn hanes diwylliannol a ieithyddol ni fel cenedl. Ond dwi eisiau aros allan yn y cyfnod cynnar ne. Felly nes ti ddarganfod y trysorau yma yn y llwch, yn y carchar, a wedyn oedd angen wedyn felly dod o hyd i rywle mwy diogel a priodol i'w storio nhw? Oedd, ond digwyddodd hynny ddim tan ambell i flwyddyn yn ddiweddarach, dwi'm yn cofio pryd, ond o dipyn i beth, dwi'n meddwl bod penaethiaid y gwasanaeth llyfrgell yn sylweddoli bod na rhywbeth pwysig yma, gwerthfawr mewn sawl ystyr. Ac fe gafodd y casgliad gartre ym Mhencadlys y gwasanaeth llyfrgell oedd y pryd hwnnw yn yr Wyddgrug. Mae hyn, wrth gwrs, yn mynd nôl i ddyddiau Cyngor Sir Clwyd. Ac erbyn hynny, roedden ni'n gweithio yn y fan honno. Felly roedden ni'n gallu bod yn guradur ar y casgliad dan ymgylchiadau oedd yn llawer mwy cydnaws a chasgau pwysig na celloedd carchar. A fe ddenodd hynny wedyn nawdd i fedru trwsio rhai o'r cyfrolau oedd yn y casgliad. Fe gawson ni rai miloedd o bunnau i ofyn i arbenigwyr y Llyfrgell Genedlaethol i wneud gwaith cadwraeth ar rai o'r llyfrau pwysica. A dyna sut wedyn y cafodd o statws mewn gwirionedd o bron un o'r casgliadau pwysica o feiblau Cymraeg y tu allan i Lyfrgell Genedlaethol Cymru. Ie, dwi'n meddwl dyna sy'n gwneud y casgliad yma yn unigryw yn yr ystyr hwnnw, yn ydy bod o yn y maes cyhoeddus a bod mynediad yn dechnegol yn haws, a ella ddwn ni yn ôl i hynny ar y diwedd gyda'r sefydliad arweiniodd hynny at ein galluogi ni i arddangos y casgliad yn amlach mewn llefydd fel Eisteddfod Genedlaethol Cymru pan oedd yn ymweld â'r Gogledd Ddwyrain, Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Eisteddfod Llangollen, ac fe aeth y casgliad, neu rai o eitemau'r casgliad, dramor hyd yn oed. Ei harddangos nhw yn Catalwnia ac yn yr Almaen hefyd. Sut ddoth hynny i fod o le? Be oedd y cysylltiadau
Cwestiwn da. Dwi'n cofio, dwi'n meddwl adeg dathlu 400 mlynedd y Beibl, 1988. Fe ddath Almeinwr o Brifysgol Freiburg i Gymru. Oedd wedi dysgu Cymraeg, oedd yn siarad Cymraeg yn rhugl. Almeinwr oedd o. A oedd wedi clywed am y casgliad neu rhywbeth felly. Dath o i weld y casgliad ac o hynny y deilliodd gwahoddiad i fynd i lyfrgell Brifysgol Freiburg i arddangos y Beiblau, neu rhai o'r Beiblau, ymhlith pethau eraill yn ymwneud â diwylliant Cymru. Fel Cader Ddu, Eisteddfod Wrecsam er enghraifft, a Hen Delyn ac yn y blaen. Wedyn, Catalwnia, dwi'n meddwl bod y cyswllt wedi sefydlu'n fanno pan oeddwn ni'n gwneud gwaith ymchwil ar brosiectau Ewropeaidd. Ac roedd ganddyn ni bartneriaid yn Hwngari, Sbaen, Portugal, a gawson ni felly y gwahoddiad i fynd i Catalwnia ac arddangos mewn rhyw neuadd arddangos yn Lleida, tu allan i Barcelona. A wedyn rhoi darlith yn y fan honno ar gyfieithu'r Beibl. Dwi'n cofio na ddatgan gyfarfod i'r wasg. Ac roedden ni'n siarad Cymraeg a dyn lleol yn cyfieithu wedyn i Gatalaneg, fesul paragraff. Mae'n brofiad eitha difyr. Felly mae'r casgliad wedi bod yn dipyn o lysgenad felly i fynd ar diwylliant, ar iaith, Gymraeg, dramor. Ydy wir, ydy. Mae wedi bod yn gyfrol dwy waith o leia. A dwi'n cofio'r arddangosfa yn Llangollen adeg yr Eisteddfod Rhyngwladol yno. Dwi'n allan dyna un o'r trwy'n cyntaf y ar draws y casgliad ar ôl i mi ymuno hefo'r gwasanaeth llyfrgell yng Nghlwyd yn y ddwy yna. Ella ddwn ni'n ôl nes ymlaen Hedd at drafod eitemau unigol o fewn y casgliad. A dwi'n siŵr bod yna sgwrs i gael ynglyn â hynny, ond ella fydd pobl sy'n gwrando ddim yn dallt, wel pam Clwyd, pam Gogledd Ddwyrain Cymru, a be di'r cysylltiadau hanesyddol rhwng cyfieithu'r Beibl a sawl fersiwn gwahanol o'r Beibl wedyn a'r ardal yma. Felly, ti eisiau sôn efallai pam y Gogledd Ddwyrain a'r rôl bwysig mae'r ardal yma wedi chwarae yn hanes y Beibl Cymraeg? Wel, ti'n gwybod am y gofeb sydd tu allan i Eglwys Gadeiriol Llanelwy. Y piler tal yna gyda cherfluniau gan, lluniau dychmygus ydyn nhw, o'r bobl fi'n gysylltiedig â chyfieithu'r Beibl i'r Cymraeg. Mae yna 6 ohonyn nhw. A mae gan bron bob un ohonyn nhw gysylltiadau uniongyrchol â Gogledd Ddwyrain Cymru, neu â Gogledd Cymru'n benodol felly. Testament William Salisbury 1567. Dyn o Lansanan yn wreiddiol. Ysgol Haig. Dyn y dadeni oedd yn ysgol Haig mawr, a hwnnw'n cyfieithu'r Testament Newydd. Gafodd ei addysg yn Ysgol Rhydychen wrth gwrs. Wedyn, William Morgan ei hun, y dyn mawr, gyhoeddi'r Beibl Cymraeg cyfan yn 1588. Wel, fe aned hwnnw'n y tŷ mawr yn Wybernant ger Penmachno. Fe oedd yn bicer yn Llanrhaeadr ar y Mochnant, ac yn y fan honno y cyfieithodd yr Beibl. Oedd ganddo gysylltiad a dimbych hyd yn oed. Oedd yn cael rhyw incwm megis o blwydd dimbych. Ac yna wedyn, mae sylaw fi oedd yn esgob Llanelwy. Cysylltiadau uniongyrchol lleol ar sir yma. Richard Davies wedyn ni'n un arall, cael ei eni yn y Gyffin ger Conwy. Hwnnw'n cael ei addysg yn Rhydychen eto. Richard Parry, cael ei eni yn y Cwm, yn Sir y Fflint. Oedd ei wraig o gyda llawn dod o Lanberg Dyffryn Clwyd. Fe fydd o yn bennaeth ar Ysgol Fonedd Rhuthun. Wedyn, mae Salme Edmund Pris yn rhan o'r Beibl. Edmund Pris yn dod o Sir Feirionydd, ond gafodd e rhywfaint o'i addysg yn Llanelwy. Ac yna ym Mhrifysgol Caergrawnt, fe ddaeth o'n ganon Llanelwy. A wedyn mae Gabriel Goodman. Gafodd o'i eni yn Rhuthun i addysgu ym Mhrifysgol Caergrawnt, a fe ath o maes o law yn ddeon Westminster. A fe roddodd dipyn o gymorth i William Morgan. Wedyn, mae rheina i gyd yn gysylltiedig mewn rhyw fodd neu gilydd efo William Morgan a'i Beibl. Yn ei gynorthwyo fo, yn cyfieithu rhannau ohono fo, yn enwedig rhannau o'r Testament Newydd.
neu fel Gabriel Goodman, yn rhoi cymorth, yn rhoi llety iddo fan Llundain hyd yn oed, gan bod o'n byw yn nes at yr argraffwyr, Christopher Barker oedd yr argraffydd. Oedd yn byw yn nes at yr argraffydd yn gwneud un haws wedyn i fynd ati i fynd at yr argraffwyr i gywiro proflenni. Bydd yno'n flwyddyn gyfan, mae'n debyg. Ti'n meddwl, Hedd, bod gen Gabriel Goodman ddylanwad cyn cyfnod hwnnw? Hynny yw, oedd rhaid cael caniatâd ys gwrs gan y Frenhines Elizabeth y cyntaf i gael cyfieithu y Beibl. Ti'n meddwl ella bod Gabriel Goodman, achos mae rôl Deion Westminster yn uniongyrchol i'r brenin neu'r brenhines yn dydi, diolch yn mynd drwy Archesgob Caergaint, nac ydi. Ti'n meddwl efallai bod Gabriel, y dyn dylanwadol iawn ma o Rhuthun? Mae'n rhaid bod wedi cael rhyw ddylanwad, fel ti'n dweud, oedd ganddo fo gysylltiad uniongyrchol gyda'r frenhiniaeth, ac roedd rhaid cael deddf, dwi'n meddwl, tua 1563 efallai. Oedd yn awdurdodi cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. Ac wrth gwrs, nid edrych ar ôl buddiannau pobl Cymru oedd pwrpas y ddeddf. Nid mynd ati just i roi Beibl Cymraeg i Gymru oedd y pwrpas mewn gwirionedd. Oedd na rhywbeth arall anghen y Frenhines ar y pryd sef diogelu i lle ar gader yn Llundain. Oedd yn gyfnod wedi bod yn gyfnod eitha cythryblus gyda'r frenhiniaeth yn newid i fod yn Brotestaniaid, i fod yn Gatholigion ac yn blaen. Oedd y naill yn erlyd y llall, ac felly oedd Elizabeth yn dymuno gwneud siŵr bod hi'n saff ar orsau Lloegr a hybu Protestaniaeth. A doedd pobl Cymru ddim yn gallu deall ieithoedd yr eglwys, gwasanaethau'r eglwys. Lladin a Saesneg er enghraifft, oedd y ieithoedd ond oedd trwch poblogaeth Cymru yn Gymru uniaith. Felly, un o reion y frenhines oedd, wel, os na i roi'r Beibl yn Gymraeg i'r bobl yma, byddwn cael y gwasanaethau, a byddwn nhw'n yn Protestaniad pybur ac yn nghefnogi fi. Ac mae'n siŵr bod gan Gabriel Goodman ryw gyfraniad, rhyw ffordd neu gyd. Dwi ddim wedi gwneud llawer o waith ymchwil i hanes Gabriel Goodman mewn gwirionedd. Ond fel ti'n dweud ar y dechrau, mae'n rhaid bod ganddo ryw gysylltiad uniongyrchol, ryw hotline megis i miledu yn San Steffan. Felly, dwi'n meddwl bod ti wedi egluro rwan, mae'n amlwg pam felly bod Gwasanaeth Llyfrgell Clwyd, Gogledd Ddwyrain Cymru, wedi mynd ati i gasglu ac i hyrwyddo'r casgliad yma herwydd y cysylltiadau hanesyddol, hollol naturiol ac amlwg felly, ynde. Felly, be am mynd yn ôl at y casgliad ei hun, Hedd, a oedd o'n fater o achub Beible, o gael rhoddion, oedd ti'n mynd allan i chwilio am Beible, neu oedd ti'n clywed sôn, neu oedd pobl yn dod efo'i parsel a'i bag ac yn dweud, dwi wedi bod yn clirio tŷ, mam, dad, nain, taid, a dwi wedi dod o hyd i hwn. A be oedd y ganllawiad i? Sut oedd ti'n penderfynu pa Feible i'w casglu, a pa i rai oedd ti'n gorfod dweud, na, dim diolch, ddim tro yma? Hynna i gyd mewn gwirionedd. Fe ddaeth trwch y casgliad yn sgil rhoddion uniongyrchol gan y cyhoedd. Yn sgil datganiadau'r wasg, erthyglau yn y papurau newydd, cyfweliadau radio a theledu, arddangosfeydd yma cacw yn codi ymwybyddiaeth o'r casgliad, codi proffil o'r casgliad. Oedd ni'n trefnu darlithoedd yn trafod hanes cyfieithu'r Beibl yn y blaen. Wedyn bod pobl yn dod yn fwy ymwybodol o le'r Beibl yn hanes y diwylliant a chrefydd Cymru. Wedyn, oedden nhw yn dod i mewn gyda'i bagiau a'i pecynnau yn cynnwys hen Feible. Ond roeddwn ni yn chwilio hefyd. Roeddwn ni'n prynu ambell un ambrys rhad iawn oddi wrth lyfrwerthwyr. Dim ond yn achlysuriol bys hynny'n digwydd, achos dyna ddim cyllid penodol i fedru gwario cannoedd neu filoedd y bunnau arnyn nhw ac yn y blaen. Ond pe bawn ni'n clywed bod capel yn cau, bys ni yn cysylltu ag un o'r blaenoriaid er enghraifft i ofyn os ganddyn nhw Feible i'w gwaredu. Ac yn amlach na pheidio, roedden nhw'n awyddus i weld Beible yn cael ei cadw yn ddiogel yn hytrach na chael ei gwaredu drwy ddulliau eraill. Oedden nhw'n casau'r syniad o daflu Beibl, taflu'r ysgrythurau,
mewn ffordd mor amharchus. Dwi'n cofio un tro mynd i Eglwys Llanfwrog. Oedden ni wedi clywed bod yna feiblau yna wedi cael ei gwaredu. Ac es i'n arwen i mewn i'r coetws. Ac yno, ar y llawr pridd, oedd yna swp o feiblau. Siwr o dwsin ohonyn nhw. Ac yn eu hymyl nhw, yn pwyso yn erbyn y wal, oedd yna raw fawr. A'r bwriad oedd claddu'r beiblau yn y fynwent. Slawer dydd, dim ond 2 ffordd dderbyniol oedd yna o waredu'r Beibl Sanctaidd. Gladdu yn y ddaear neu gladdu yn y môr. Doedd llosgi neu daflu mewn bins bwriel neu sgip ddim yn dderbyniol. Dwi'n meddwl bod bethau wedi newid erbyn hyn. Mae pobl yn rhesymu, wel, dim ond inc ar bapur ydy Beibl yn y bôn, ond gair Duw yn parabyth, felly, de. Ond y pryd hwnnw, roedd yn rhaid claddu, a nes i achub rhywna o'r pridd yn llythrenol. Ond, fel ydych ti'n sôn dan, roedd rhaid dewis weithiau. Ambell dro byddai'r Beibl mewn cyflwr mor fler, mor fratiog, wel, doedd na ddim pwrpas i gadw fo. Ac oedd yn rhaid gwaredu. Weithiau, oedd yn rhaid i fi fod yn garedig megis a derbyn y copi a dweud, wel, gwrandwch, fedra i ddim defnyddio hwn yn y casgliad, ond dwi'n gwybod sut i'w waredu fa ar eich rhan chi. Wedyn, roedd yna elfen o barchu'r Beibl a rhoi tawelwch meddwl i'r rhoddwr bod yn cael ei barchu yn y broses o'i waredu. Oedd ni'n dewis ar sail cyflwr, ond oedd ni'n gorfod dewis hefyd ar sail beth oedd yna casgliad eisoes. Dwi'n mynd i ofyn, oedd gen ti weledigaeth ar gyfer y casgliad, hynny yw bod ti'n ceisio casglu enghraifft o bob argraffiad a bob cyfieithiad, ella wahanol rymiadau. Oedd gen ti rhyw ganllawiau i ti dy hun i helpu yn y dethol a'r penderfynu yna? Doedd nhw ddim yn ganllawiau ysgrifenedig, ond yn fy mhen, ac roedden ni yn ystyried i'n bwysig, wel, dyma'r casgliad yn tyfu fel casag eira, a fe hoffwn ni fedru casglu cynifer o argraffiadau gwahanol, ac y gallwn ni, mwyn diogelu nhw, ac mwyn cael casgliad cynrychioliadol o gynnyrch gwesg o'r Beibl oedd wedi cael ei gyhoeddi. Oedd yn dipyn o nod oherwydd enghraifft. Rhwng 1567 a 1900, fe argraffwyd rhywbeth fel 400 o wahanol argraffiadau. Doeddwn ni ddim yn gallu casglu yn fecanyddol a dewis hwn a wedyn dewis un arall, oedd yn dibynnu'n sylweddol iawn ar hap a damwen. Ond, wedi dweud hynny, oeddwn ni'n cael stwff arbennig. Roeddwn ni yn derbyn dyblygiadau, nes di grybwyll rhwymiadau enghraifft. Oeddwn ni eisiau Beibl oedd yn cynrychioli gwahanol rannau o Gymru, sef y ffordd wahanol oedd yn cael ei rhwymo gan wahanol rhwymwyr. Fe ddylwn ni egluro, oedd Beiblau yn aml iawn yn cael ei cyhoeddi fesul rhifin. Oedd y bron fel casglu cylchgrawn bob un o hyn. Oedd yr argraffydd yn cyhoeddi'r rhifin cyntaf, dyweder llyfr Genesis, ac iddi werthu, a fydde'r incwm o werthu'r rhifin cyntaf yn helpu i dalu am argraffu'r ail rhifin. Wedyn pan fysa'r ail rhifin yn ymddangos, gwerthu hwnnw bob an, a pe bawn ni eisiau y Beibl, byswn ni'n casglu fesul rhifin. Pan fyddai'r Beibl yn gyflawn, wedyn byswn ni'n cymryd y swp rhifynnau yma at rwymwr lleol, a gofyn i hwnnw rwymo'r swp oedd gen ni. A wedyn, byse arddull y rhwymiad yn adlewyrchu dyfnder fy mhoced i. O'n i jyst yn mynd i ddweud, dwi'n siŵr na oedd 'na wahaniaeth wedyn ymysg werin a'r bonedd a'r incwm i dalu am y rhwymiadau cain, lleder. Pe bawn ni'n dlawd, yn eitha tlawd, fyswn ni ddim yn gallu fforddio prynu Beibl yn lle cyntaf. Bod Beibl bach yn 1630 yn costio dim ond coron fel oedd Rhys Pritchard yn sôn i bennill. Ond pe bawn ni yn gallu fforddio prynu y swp cyfan, mynd at y rhwymwr lleol, a wedyn pe bawn ni'n gallu i fforddio fo, cael rhwymiad teidi, bysa'n rhwymiad lleder, parch i'r ysgrythurau,
llydair plaen, croen llo yn amlach yn effeidio, weles un, wedi rwy'n mewn croen gafar. Ond pe bod ni'n gallu fforddio chydig bach mwy, bys ni'n gallu cael addurniadau ar y llydair. Taro patrymau mewn i'r llydair ar hyd y meingefn neu ar hyd y clawr blaen. Boglynu ydy'r gair Gymraeg amdano, y tooling yma. Embossed leather yn Saesneg. Wedyn, pe bod ni'n gallu talu am chydig bach rhagor, bys ni wedyn yn mynd, bys ni'n mynd yn smart wedyn, a chael clasbiau pres. A dyna wedyn ydy'r Beibl teulu traddodiadol clasurol, ynddo? Sef Beibl Peter Williams o ran yr argraffiad? Dyna ni, Beibl Peter Williams. Mwy am hwnnw yn y man. Fe ddaeth hwnnw'n Beibl mwy o poblogaeth Cymru mewn gwirionedd. A fe drafodau hwnnw chydig bach yn nes ymlaen, dwi'n meddwl. Felly oedd yna hefyd feiblau o gapeli neu eglwysi yn ogystal â'r rhai teuluol yn dod i fewn i'r casgliad? Oedd, ond roedden ni'n gorfod bod yn ofalus o'r gasglu rheina, oherwydd gan i bod nhw gan amla yn feiblau pwlpid, oedden nhw wedi bod yn cael eu defnyddio bob sil am ddegawdau lawer, a fe fydden nhw'n syrthio'n ddarnau yn aml iawn. Wedyn, bydden ni ond yn ei derbyn o penabau copi arall yn y casgliad. Bys ni'n gorfod dweud, wel, diolch ond dim diolch, neu diolch a fe na i waredu hwn mewn modd addas. Fe taswn ni allan sôn am ambell i gyfrol penodol rwan. Dwi'n mynd i ofyn i ti sgyn ti ffefryn o blith y casglu yma, nath a gofyn i riant am hoff blentyn yn dydi, ond i mi enghraifft, dwi'n meddwl, tas rhywun yn gofyn, tas ni'n gofod achub un cyfrol o'r casgliad, dwi'n meddwl na'r un beth o'n i'n alw yn Beibl Mary Jones fysa hi, nid Beibl Mary Jones oedd hi, ond mae'n stori yn does tu ôl i'r un gyfrol fach hyfryd yma. Ti eisiau egluro y stori ac ella sut ddoth hi yn rhan o'r casgliad? Wel, i ti a fi, Beibl Mary Jones ydi o. Nad hi oedd ei berchenog. A dyma'r hanes. Wrth dyrchio drwy gelloedd carchar Rhuthun, oedd y Beibl hwn yn un o'r trysorau nes i ddarganfod. Beibl gweddol fach, oedd wedi bod yn eiddo i deulu efansied Penybryniau Mawr. Oedd yn ffarm ger cartre Mary Jones. Rhyw 2 filltir o'r eich cartre hi, dwi'n meddwl. Fwy neu lai rhwng Tywyn a Dolgellau. Ac oedd Mary Jones yn arfer cerdded y 2 filltir yno o'i chartre i fferm Penybryniau Mawr i ddarllen y Beibl ganddyn nhw yn y fan hwnno. Dwi'n meddwl bod e'n mynd bob wythnos, a ddi'n dysgu darnau heledd ar ei chof. A'r stori glasurol ydy, wel, bod hi wedi bod yn casglu i chyniogiau pryn ac yna wedi cerdded y 5 milltir ar 20 neu rhywbeth felly yn droednoeth i'r Bala i brynu i chopi ei hun oddi wrth Thomas Charles. Wel, Beibl fferm Penybryniau Mawr ydy yr hyn dyn ni, ti a fi yn galw am Beibl Mary Jones. A yr hyn sy'n neud yn arbennig felly ydy'r ffaith bod hi wedi darllen y Beibl hwnnw. Ond nes i ddarganfod chydig dudalennau o dudalennau rhydd y tu mewn i glawr y Beibl, oedd yn disgrifio'r cysylltiad gyda Mary Jones. Yn dweud, a mae'n hen ddogfen, mewn llawysgrifen, hen ffasiwn, yn egluro yr hanesu na dwi'n ei adrodd ar hyn o bryd, ac yn enwi efansied Penybryniau Mawr. Ac mae enw yr efansied yma, enw'r teulu a fferm Penybryniau Mawr wedi cael ei ysgrifennu y tu mewn i glawr Beibl. Felly dyna'r cysylltiadau, neu dyna'r prawf fod y stori'n wir, ac mae hwnnw ydy y Beibl oedd hyn i ddarllen. Felly mae hwnnw, mae o'n unigryw yn dydy. Ydy. Y stori sydd yn unigryw yn honna. A mi fuodd y Beibl yna yn y Llyfrgell Genedlaethol rhyw 2 flynedd yn ôl mewn arddangosfa gyda'r Beibl y prynodd Mary Jones oedd hi ar Thomas Charles. Oedden nhw eisiau uno y cyfrolau am y tro cyntaf erioed yn ei hanes. Wedyn, so enghraifft arall o eitem o'r casgliad yn teithio ac yn adrodd ei stori mewn lleolir arall. Os gen ti un gyfrol fysa ti'n dewis? Bethan. Ohonyn nhw i gyd o'r cannoedd?
fe ddylwn ni mae'n amlwg ddewis Beibl William Morgan, Beibl neu Testament William Salisbury, neu'r Beibl bach, neu Beibl Richard Parry 1620, oherwydd nhw ydy'r rhai pwysicaf dyna'r gwir drosorau. Ond, gai ddewis 2 ffefryn, am resymau hollol wahanol. A maen nhw'n Feiblau Peter Williams, 2 argraffiad. Dydyn nhw ddim mor bwysig, ddim mor bryn, a Beibl William Morgan, Testament Salisbury ac yn y blaen. Ond fe hoffwn ni, dwi'n hoff iawn o'r 2 Feibl yma. Beibl argraffiad 1863 ydy'r un cyntaf yma, a'r London Printing and Publishing Company argraffodd o. Ac fe glywes i'n diwrnod bod yna gapel yn y rhyl wedi cau. A dyma fi ar y ffôn, cyn gyntaf glywes i, mae'n ambell i Feibl yma, ydych chi weld? Ac yno ar lawr y festri mewn binbag oedd na Feibl. Beibl Peter Williams, 1863. Ond yr hyn sy'n unigryw am y Beibl yna ydy'r ffaith bod o dal yn ei ddarnau gwreiddiol. Roedden ni'n sôn yn gynharach, fel oedd yn arfer argraffu fesul rhifin. Wel, oedd y swp cyfan o Feibl Peter Williams 1863 dal yn ei ddarnau. A dyna tro cyntaf erioed i fi ddod ar draws copi o'r fath. Mae hwnnw yn y casgliad. Ond darnau bach difyr diddorol yn gysylltiedig gyda hynny. Oedd na glawr papur meddal iawn, tene, ar bob rhifin. Ac ar y crewn, oedd nhw'n hysbysebu 2 lun. Ac oedd y prynwr yn cael dewis 1 llun am ddim am bob rhifin oedd yn prynu. Yna, ar y clawr blaen, yn y gornel ucha ar un ochr, pris swllt. Wel, 5 ceiniog heddiw, ynddo? Ac ar y gornel gyferbyn, in America, 50 cents. Felly, ym 1863, roedden nhw'n gwerthu'r Beibl Cymraeg yn yr Unol Daleithiau. Nid yn unig hynny, oedden nhw'n gwneud o pan oedd y rhyfel cartre ar ei anterth. A mae hwnna'n eitha eironig yn dydi. Wedyn, yr ail un hoffwn ni drafod, Beibl Peter Williams eto. Beibl Peter Williams, yr argraffiad cyntaf, oedd 1770. Mae hwnna'n bwysig oherwydd dyna'r Beibl Cymraeg cyntaf i gael ei argraffu yng Nghymru. Oedd pob Beibl Cymraeg arall cyn hynny wedi cael ei argraffu yn Lloegr. Beth bynnag, fe gafodd yr Beibl yma i adargraffu bron 20 o weithiau rhwng 1770 a'r flwyddyn 900. Gwahanol fersiynau, gwahanol luniau, rhai heb luniau, rhai gyda lluniau ysgythrio a gwyn, rhai platiau lliw, glasbiau pres, heb glasbiau pres, llawer o wahanol fersiynau. Ond mor ddiweddar ar llynedd, nes i ail gatalogio'r casgliad am y 3ydd tro. Ac wrth i fi gymharu'r gwahanol fersiynau yma, dyma fi'n darganfod Beibl newydd sbon yn yr ystyr, Beibl nad oeddwn ni wedi sylweddoli erioed o'r blaen bod o mor unigryw. Dyma ddarganfod Beibl, oedd o ddim wedi cael ei ddyddio, ond dwi'n hollol argyhoeddedig, mae Beibl o'r 20fed ganrif ydi o. A dyma'r unig un dwi wedi gweld erioed sydd wedi cael ei argraffu neu ei gyhoeddi yn yr 20fed ganrif. Mae'n edrych bron fel pob Beibl Peter Williams arall o ail hanner y 14th ganrif ar 15 ymlaen. Ond mae un gwahaniaeth pwysig. Roeddwn ni'n cymharu 3 chopi yn y gell yng Ngharchar Rhuthun, lle mae'r casgliad yn cael ei gadw erbyn hyn. Mwyn trio dyddio'r Beibl gwahanol yma, os oedd o'n wahanol, cymharu platiau a gweld, mae'r plat, y llun sy'n gyferbyn o'r dudalen deitl yma, yn wahanol i'r copi oedd ar ei chwith iddo, oedd yn edrych i bob pwrpas yn un o'r un math. Ar ôl troi ambell i dudalen yn y tudalenau blaen, lle weithiau mae yna dudalennau gwag ar gyfer cofnodi aelodau'r teulu, priodasau, marwolaethau a weithiau lle i roi lluniau. Dyma gyrraedd tudalen liwgar tu hwnt, mewn coch, melyn a glas. Tudalen yn Saesneg. Roedden nhw'n cyhoeddi Beibl Cymraeg oedd yn cynnwys platiau oedd wedi bod mewn Beibl Saesneg. A'r dudalen liwgar hon yn Saesneg, a'r teitl yn fawr ac yn fawreddog ar y top,
Roll of Honour. A beth oedd y dudalen hon? Ond tudalen ar gyfer cofnodi aelodau'r teulu oedd wedi ymladd neu wedi bod yn ymladd yn y rhyfel mawr. Ac ges i'n syfrdanu, achos dyma fi'n sylweddoli wrth ddarllen y geiriau'n Saesneg oedd yn cyfeirio at y rhyfel mawr. Waw, dyma Beibl o'r 20eg ganrif. Yn anffodus, does ddim dyddiad arno, ond dwi'n mentro dyddio efo rhywbeth fel dweder rhwng 1914 a dweder 1920 efallai. A bwrw bod nhw wedi cyhoeddi'r Beibl efallai rhyw flwyddyn neu ddwy, falle rhagor wrth gwrs, ar ôl y rhyfel byd cyntaf. Mwyn I deuluoedd fedru cofnodi pwy o'i meibion neu gwir nhw oedd wedi bod yn y rhyfel mawr. Difyr dda. Felly dyna'r arganfyddiad newydd. Ie, felly mae hwnna'n drysor gen ti. Mae'n drysor. Ac mewn ffordd mae hwnna allan arwain ni wrth I ni dynnu yn nes at y terfyn yma at y sgwrs ehangach na ynglyn â rôl y Beibl Cymraeg yn yn diwylliant a'n hanes ni. So mae hwnna'n enghraifft oedd y Beibl yn llythrennol yn fodd o gofnodi hanes teuluol, neu y capel, neu yn enghraifft yn yr colledigion yn ystod y rhyfel. Wedyn, yn ogystal â'r elfen grefyddol wrth gwrs, dyn ni yn cydnabod bod cyfieithu'r Beibl wedi sicrhau parhad yr iaith, drwy safoni'r iaith yn ysgrifenedig am ganrifoedd, a hefyd yn hanfodol wrth gwrs i'r twf mewn llythrennedd ac addysg, oherwydd dyna oedd yr ysgogiad yn I lawer o bobl i ddysgu darllen, oedd mwyn darllen y Beibl, a dysgu drwy darllen y Beibl oedd enw hefyd ynde. Wyt ti'n cytuno efo hynny, os yna rhywbeth ti eisiau ychwanegu at hynny? Wel, yn bendant, ti wedi crisialu'r pethau pwysica yn llwyr am honno. Oedd traddodiad, erbyn I Beibl William Morgan ymddangos, oedd traddodiad llenyddol Cymru eisiau wedi bod yn bodoli ers 1000 o flynyddoedd. Ac oherwydd amgylchiadau ar y pryd, roedd yr iaith Gymraeg mewn perygl o gael ei chwalu yn rhyw fath o dafodieithoedd bach lleol. Ac fel ti'n dweud, fe nath y Beibl Cymraeg yma safoni'r iaith, rhoi iaith glasurol I Gymru, ysgogi llenorion gyda iaith glasurol, iaith reinus, iaith goes. Oedd y traddodiad barddol yn chwalu. Fe ddath Beibl William Morgan i'r adwy gyda'r iaith goes yna. Y Beibl oedd yn gyfrwng I bobl ddysgu darllen. Sefydlu ysgolion cylchynol Griffith Jones, sefydlu mudiadau fel yr SPCK, Society for the Promotion of Christian Knowledge, sefydlu maes o law yr ysgol Sul. A'r Beibl oedd yn cael ei ddefnyddio I ddysgu darllen. Felly mae'r Beibl Cymraeg yn holl bwysig yn ein hanes ni fel cenedl. O ran iaith, llenyddiaeth, Cristnogaeth, diwylliant. Ydy, a balchder allai I ti a fi fel dau sydd wedi bod yn gyfrifol am y casgliad yn ei hanes, ydy bod I erbyn hyn mewn dwylo diogel iawn. Fe drosglwyddwyd y casgliad o ofal gwasanaeth llyfrgell Sir Ddimbych erbyn hyn y llynedd i'r Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru yn fwriadol fel bod o mewn cartre priodol o ran yr hinsawdd, ond hefyd o ran mynediad. Oedden ni'n teimlo wrth wneud y trosglwyddiad bod o'n gyfle I, fel ti'n sôn, ail-gatalogio ac I sicrhau diogelwch corfforol y casgliad, ond hefyd drwy waith yr archifdy, I sicrhau bod pobl yn gallu cael mynediad iddo fo. Felly rwan, drwy gais, mae rhywun yn gallu gofyn cael gweld Testament Newydd Salisbury, un o'r copïau prin o hwnnw sydd dal yn bodoli, I weld Beibl William Morgan, I weld Beibl Mary Jones, fel dyn ni'n ei galw fo, neu rai o'r eitemau eraill. Ac oedd yn taro fi pan oedd ti'n sôn ar y dechrau, mewn ffordd mae'r casgliad I fynd cylch cyfan yn dydi, oherwydd yng Ngharchar Rhuthun yn nes di ddarganfod a chychwyn y casgliad. Ac erbyn hyn, dyna lle mae'r casgliad yn cartrefu yn un o'r celloedd, sydd yn llawer taclusach, glanach a sychach na fel oedd I blynyddoedd yn ôl felly. Wel, ie, mae'n dda gwybod bod y casgliad yn cael ei gadw dan amgylchiadau archifol, bod yna fel y gadwraeth, bod yr amgylchiadau yno yn gwbl broffesiynol. Ond, yn bwysicach fel wyt ti'n dweud, mae ar gael i'r aelodau'r cyhoedd I fynd I weld eitemau
ar gais. Ac mwyn hwyluso hynny, mae'r gwasanaeth archifau wedi rhoi'r catalog ar y we. Wedi mae modd i bobl weld y catalog eu hunain yn uniongyrchol ar y we, gweld beth sydd am yno, a wedyn gwneud cais i mynd i mewn i weld copïau penodol. Gwych, a dyna fysa'n dymuniad ni'n dau ydy bod hynny'n yn bosib i bobl wrth gwrs. Y gobaith ydy y bydd y sgwrs yma yn ysgogi chydig bach mwy o ddiddordeb ac y bydd pobl yn cysylltu hefo'r Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru i gael mynediad at y casgliad. Hedd, gai ddiolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs. Mae wedi bod yn ddifyr iawn, hel atgofion a dysgu. Dwi wedi dysgu rhai pethau o'n i ddim yn ymwybodol ohonyn nhw ynglyn â'r casgliad drwy gael y sgwrs yma hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr, Bethan. Diolch am y cyfle. Mae ein harchifau'n llawn o storïau. Ewch i'n gwefan i ddarganfod mwy. www.agydec.cymru. I weld ein straeon digidol, chwiliwch amdanom ar YouTube.